Molweni ndinamkela ke ezase-TV ngesixhosa. Hey akumnandi kule hasa ayiwinile ikhesi. Bayancamisana noPretty ekitchen. Ukhwezi ungena sebuza uba bayiphunge njani ke ngoku ikofu khona abantu ababhizi ekitchen. Hayi ke ule hasa uvele wamphendula ngelithi hey indawo yakho ikulindile sisi. Utsho ke indawo le azomrentela yona ukwenzela aphume kubo. Ukhwezi uye wasuggesta ke uba benze iparty to celebrate ifreedom yakhe. Kangayimamelekeleyo le hasa uhambe noPretty bayotya kwi-restaurant yakhe. Bathe beselapho ke wangena uMavimbela nomkakhe. Mavimbela uthe sele ejika asobona ule hasa. Ule hasa waya kubo ke wayobamkela ke ethi akuliwa bangangena bazihlalele kweyabo itafile nabo bazosihlala kweyabo. Uye wavuma ke umkakhe wayijika ke nendoda uba mabahlale phansi. Mavimbela ke yena uthe uba bekuya ngaye yena ule hasa ngapusejele. Ule hasa ke washiya ke emaka ke enjalo wahamba uhlala phansi noPretty nabo bayosihlala kweyabo indawo. Ukhwezi ufonele uFrancois ngexesha basepha kwi-restaurant etheze nee-drinks kwezwa kwenziwa i-surprise party for ule hasa. uFrancois ke uthe akaqondi uba i-idea right leyo kodwa ke khange amqhelisele ukhwezi uthe nje makeze nezidathi makeze nazo. Wavuma kuFrancois. Yenziwe ke nyani iparty kwakuhle decorations wafika kule hasa sefika sekugcwele seculelwa kumnandi babe sebecela nespeech ke abebekhona ke nomalume wakhe bekhona. Wasitsho ke speech sakhe ke kodwa ke wabulela igqwetha lakhe ke uLieto ngendlela asebenze ngayo. Then wabulela umalume wakhe nesupport after wabulela ukhwezi noPretty. Hayi ke ukhwezi ebeyibhizi ke mbamba de mbambisa nesisu esi enolwancumo ke ule hasa. Hayi wajika kwangoku wajika wajonga kuPretty wamshiya ukhwezi wabe ke engilamuntu ke uromantic ethelela uPretty wakhe iwine emnika yonke man la attention siyifuna emadodeni phakathi kwabantu niyayibona mas. Kanti ke before kuqale iparty ukhwezi uye wafonela uMaroti embuza ba wenze njani kanti ethi ukhathele ukusineka yena bezenza into engathi happy apha. Hayi ke uMaroti umxelele ukuba umrecordile incoko yabo so angalingacingi ba uzozenza clever ngayo. So lonke ixesha ukhwezi enza ngathi uyamnceda ule hasa bemfuna ejele. uJacobeth ucele uRhanyaho azohlala nabo until kufike i-18 aye Ireland. Phofu ke naye uthi uyahamba. uLizzy akayifuni ke leyo kuhamba kwakhe engayifuni naleya le ndoda ezohlala nabo ngoba uthi mama kumazi kancinci lo muntu akamazi kakhulu. Ngenene ke indoda yayifuna ke i-suggestions from utata uMaputla embuza uba angenza njani nangale offer ayifumana kuJacobeth. Wathi ke uMaputla no ungahamba uyohlala nabo ngoba vele izintsukwana ezi. Ngenene ke ifikile indoda iphethe i-suitcase izohlala nabo. uLizzy bengadikwanga ebefile. Kwiparty kale hasa ke ule hasa wafumana i-SMS esuka kuNothile ethi now you know how much I love you. Ebethuke ke ule hasa. So now uyazi uba why engabanjwanga nguNothile. uNothile lo muthethe notata kwamxelela uba awunokwazi ukumbambisa ule hasa. Umbuzo ke uzokwenza njani ngoPretty ngoba kuyacaca uba uyabuya uNothile and ule hasa uyamthanda uNothile futhi uyamthanda uPretty. Ukhwezi yena uzokwenza njani ngayo izothini into kakhwezi. Enkosi cela siqhubeke subscribe silike futhi bye.